Head kuulajad, täna hommikul Toomkirikus kõneles peapiiskop Vilma oma jutluses kristlikest, aga tegelikult Eesti väärtustest, mis nõuavad meilt enamat kui pelgalt sallivust, mis eeldavad meilt kaasamist, hoolivust ja armastust. Iga üks meist loeb ja meile peab korda minema igaühe käekäik. Me ei tohi leppida mitte ühegi kaotsi läinud inimesega. Iga edukalt lõpetatud eesti keele õppe, iga puudega inimesele tekitatud ligipääs, iga edukalt ümber õppinud ja uue töökoha saanud töötu on meie kõigi võit. Erinevate Eestis läbi viidud vaimse tervise ja tööhõive teemaliste uuringute põhjal selgub, et Eestis elas 2014. aastal ligi 33 000 osalise või täieliku töövõimetusega inimest, kellest ligi 25 000 oli diagnoositud psüühika või käitumishäire. Küsisime Eesti ettevõtjatelt, milles asi, miks ei leia depressiooni või ärevushäireid põdenud Eesti inimesed enam tööd? Ma ei ole tegelikult selle teema peal üldse mõelnud. Ma ei ole seda enda jaoks selgeks mõelnud. Me peame mõtlema eelkõige selle peale, kuidas ettevõtte kasu ja kasumid suurendada, mitte seda piirata. Hetkel loobuksime intervjuu andmisest. Loodame, et tulevikus avaneb uusi võimalusi, et taaskord kaaluda mõlemapoolsete ootuste täitumist. Egas igale poole ei saa ju neid väärakaid võtta, teada. See on nende endi huvides. Aga kas teie siis sellest aru ei saa? Aga miks sellised küsimused? Aga miks me peame võtma neid? Kes meid kohustab? Täname ettevõtjaid sisukate vastuste eest. Ilusat päeva! Üks asi, palun näge minu, aga